uThixo ngoYesu obuyayo. Amen. God is good all the time. Xa ubona umfundisi ngakumbi osivizitheleyo uye ube nethemba elithi noko satsho sahla. Andiyabona ke ngokabefundisi bethu bayikrobele lento, baqonda into okokuba ngaba mabangafiki ngexesha, bafike kanye xa kuthiwa izitya sezabiwe. Nalapha ekwabiweni kwazo mabaqiniseke into okokuba yilaa period ezokwenza kuthiwa hayi akanoba sabuya sesevestri. Siyabulela kakhulu kumfundisi uBhuwa. Into ke eqinisekileyo nguye ozasenzela umthandazo wokuvala. Awuzokwazi usuke kude uthi sele ulapha. Ngeli xesha umdala ndirhwecayo pha sinyukayo, ndithi xa ndijonga utata isinyuke naye ndaqonda yabona lo noba umdala angathi etyhopho kukho kwenomos wena apha. Noko besele ndiredi uletha ke ngelishwa wenza lento bebethe bafuna uyenza. Siyabulela kakhulu. Sifikelele kwisabatha esondele kwisabatha zokugqibela ku-2025. Sinikwe isihloko esithi kude kwalapha uThixo enathi. Xa besisinikwa ke sihloko ndizama ukulungisa, ndaphawula enye ye-characters xa esithi kufika isithunywa kuye sisithi the Lord is with you, inkosi inawe. Uthi yena xa ephendula nonsense, if uThixo unathi kutheni na lento sikule crisis sikuyo. Siugqiba unyaka ka-2025, abanye bayavuya, abanye abonwabanga. Unyaka ngamnye unezinto zawo. Abanye bangcwabe abazali, bangcwaba abantwana babo, bangcwaba abaclose. Abanye abantwana babo sithetha nje bahleli ki-drugs. Abanye besikade sihamba nabo kule ndlela baye bayijonga bathi ayikho nale kuthiwa kukhonza uThixo. Ngoba uhambo lobuKristu okukhona uYesu aye esondela, okukhona uSathana enyusa nezinga lezilingo, okukhona siyasibona ukuthi sele kukufutshane nekhaya, akukhona sibona naye uSathana wenza onke amathile okusisusa kuThixo. Isabatha ke yanamhlanje lena ke isamon intshumayelo letha zizi esizawuyenza sonke, ngoba yisabatha nje ekhethekileyo. Kuyaxa kuthaka nje ndava phekuthethe kathiwa hayi inayo ke nento ene-praise phakathi. Ndathi uyabona ke ndikholwa yiyo, andikholwa ncam zizinto eziformal. Noko kusekhaya ngoku apha. So lena ke isabatha le mizuzu imbalwa i-30 uya ku-45 sizayichitha kunye. Kodwa masenzele nje nabantu abathe belindawuni ilizwi. Yincwadi yabagwebi. Letha ndikuvile ke ba ufunda kamnandi.
uzizi uzowukaphumle ngoba ndithethe nje ufunda kamandi uletha. So make siyeke letha incwadi yabagwebi wena zizi ndikuphethele nawe eyakho ipasile awuzawusinda na. Now incwadi yabagwebi letha sijonga the book of Judges chapter isahluko sesesithandathu chapter 6 sizawujonga khona uverse 11 siyoma kuverse 18. Verse 11 siyoma kuverse 18 masiyeke letha. Wenza isithunywa sikaYehova sahlala phansi komuki obuse-Ofra. Xolo kancinci letha wami endimthandayo. Le ndlela ine-problem ngamanye amaxesha. Beke ndazama ungathi ndiyowuqhuba yangena amanzi. It's either usondela apha ecankwam okanye unyuse ndivolume kancinci mhlobo wam. Ndenzela uba ndizokwazi ukuva. Wenza isithunywa sikaYehova sahlala phansi komuki obuse-Ofra kaYoashe umAbhizeri. Ke uGidiyoni unyana wakhe wayevula ingqolowa esixovulelweni ukuze ayifihle uMidiyani. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye, sathi kuye, uYehova unawe ngoRhalini linobukroti. Wathi uGidiyoni, Na ndifuna ke uzoyibambela ndawo. Isithunywa sihlale phansi komthi. Yena uGidiyoni uyabhula apha ingqolowa njengoba esebenza ebilile ebaleka amanzi. Isithunywa sakhe ufo apha phansi komthi. Simjongile. Esebenza nje sona isithunywa emane goqoza sona simjongile. So sithi xa sifika phansi kwalo mthi sibone uGidiyoni, sithi esi sithunywa apha kuye kuGidiyoni, Gidiyoni uThixo unawe. Now sifuna uzibambe ke loo nto. Mos wonke umntu iyamu-excita into yokuba heyi uhamba noThixo. Now zindaba noko ezikwenza uqonda uba hayi this is powerful. Now mamela xa nerisponda isithunywa sikaThixo sithi the Lord is with you, you mighty man. Sitsho endaweni yokokuba makavuye ahleke onwabe uthini uGidiyoni xa isiphendula. wathi uGidiyoni kuso, camazi nkosi yam, ukuba uYehova unathi, nina ukuba usihlele konke oku. Mamela ukuba uYehova utheni unathi, yina okakuba kusihlele oku kakuphi ke letha. Now underline apha akathi uthi yena isithunywa sithi the Lord is with you. Yena uthi ukuba uThixo unathi. Akathi unam. Uthi unathi. Jonga akhona amaxesha ungavumi ngovunyiswa. uGidiyoni akanqwali nje kuba kuthiwa a-excitwe hayi uhamba noThixo. No! Wasiphikisa sisithunywa wathi no, ukuba ngaba unithi uThixo ukhona uhamba nathi kutheni sibekule crisis. Asambe lethe. Iphina yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo. Iphina imisebenzi yakhe yonke ebalulekileyo. Ababesibalisela ngayo obawo besithi, Underline ababesibalisela. So ithatha ukuthi uGidiyoni ulwazi lwakhe ngoThixo uliva ngabazali. Uyabona abantwana bam sakhula kusithiwa uThixo wavula indlela elwandle, uThixo watshisa amaSirayeli inqwela, uThixo watshonisa amaFilistiya elwandle. Ngeli xesha oGidiyoni babeyiva loo mbali
Asambe ufaka kwaThixo. Sasinganyuswanga nanguYehova ayikude. Yes. Kungoku uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Wabheka ke uYehova kuye wathi hamba ngalamandla akho uwasindise amaSirayeli esandleni samaMidiyani. Waqonda uThixo ndizongena kule argument. Wathi hamba ayayithanda kaMasabatha la ndawo. Hamba ngalamandla unawo. Ucinga bangaba uzowunikezela uGideon. Wathi uGideon mayihlehla inyukayo. Ndisazawuphinda ndiphendule. Masambe lethe. Akuthunywe ndim yini na? Wathi yena kuye, Tamagu Nkosi yami. Waphinda uGideon. Uyaxoxa phansi komthi. Lo wasindisa ngantoni na amaSirayeli? Yes. Khangela umzi wakowethu ngowona uphantsi kwaManase. Nami ngoyena mncinane endlini kababa. Wathi uYehova kuye, ndiya kuba nawe uwabulale amaMidiyani njengandodanye. Wathi kuye, ukuba ndibabalwe nguwe, khawundenze umqondiso wokuba nguwe othetha nami. Verse 8. Iyeke ndoda kwaThixo. Masiphele pha ku-verse 17. Ukuba nguwe othetha nami, khawundenzele isayini. Sizongena kulo mthandazo. Sizongena apho bantakwethu. Xa sisithi kude kwalapha uThixo enathi. Unimoshile ke zizikazi. Ngoba la ngoma uyicule before time. Ngoku safuneka ndizama ujonga ke ngoyine ukuba ezawureplace la ngomoya wayicula before time. Ndifuna ke sijonge nje kule mizuzu i-30 eshiyekileyo elibali likaGideon. Okokuqala uThixo une-tendency yokukhetha abantu abathi xa bejongwa abanamvelaphi yakukhokela. Xa ubajonga ngubani hayi asimazi. Abanambali apho kunokuthiwa hayi baphuma kwifemeli ezigrand, baphuma kwindawo ezirayithi. But uThixo xa enomsebenzi womntu wakhe ukhetha oyena mntu ekuthiwa uwiki. Ngoba number 1 uGideon uphuma uthi sister white khawuzeke zizi. Now ndifuna ukawutela ndawo for abantu abacinga okokuba hayi mna zange ndakhokela, zange ndathini. Xa uThixo ekubizile uyakwazi uThixo uthatha laa nto ingajongelwanga nteni ayenze athi yolusa umhlambi kaThixo. Indlela uThixo ajonga ngayo ayifani nendlela umntu ajonga ngayo. Hence uGideon esithi number 1 nalapha ekhaya ndingomncinci, number 2 nasisizwe sakwaManase sisizwe nje esingazelwa ntweni. But uThixo, I have a mission for you. Ndizothi kumntu lapha namhlanje uThixo akajonga apho usuka khona. Xa uThixo ekubizela emsebenzini wakhe, ukubizela nguye ozakwenza uqualify for the job. Sithi abamisa i-requirements of the position, yena uThixo the only thing ayifunayo ukuthi kungakuwe i-availability. Uthi ndikho Nkosi ndithume. So uGideon xa azijongela phansi uthi hayi Thixo andinako mna nokwazi ukhokela khawuzeke zizi, andawukwazi nokukhokela aba bantu ngoba kaloku nalapha ekhaya ndingomncinci. I-Patriarchs and Prophets ndiyanyengeza nje ke ngoku
Gideon was the son of Joash Yes. of the tribe of Manasseh. The division to which this family belonged held no leading position. Lamvelaphi yakwaManase ayinakuke kuthiwa hayi utata akhe beke wangumdala, umakhulu wakhe siyamaze beke wangumphathi kaThokazi, utata omkhulu wakhe ebeke wangumfundisi. There is no background ye-leadership, kodwa uThixo wathi nguwe ozawusindisa amaSirayeli kwisandla samaMidiyani. Sihlabo ndizawuthetha nabantu abathi bakusijonga bathi ndingubani na. But the household of Joash was distinguished for courage. Kodwa ayona nto noko ephumayo kweli khaya yalaziwa njengekhaya lokomelela, alaziwa zizingeleadership, alaziwe ngezinto ezinye. Kodwa uba ufuna abantu bokomelezwa wawungena kwifemeli yakatata uManase, uba kungena amadolo etyhafile uzawuphuma womelele. Bantwana bakaThixo, ngamanye amaxesha ungabe xa ujongwa ngeliso lenyama kuthiwa kanayo i-leadership skill, kanti iyanye uThixo kukho into ayibonayo kulaa nto. Bathi ngeli xesha bezothuka ngubani ubani, abe uThixo esithi nantsi indoda, nantsi intokazi ezawukhokela umzi kaThixo. Ndizawuthetha nabantu namhlanje abathi Nkosi zawuqala ngaphi umsebenzi wakho. Ndizawuthi kuwe xa sisiya ku-2026 nawe yithi Thixo uba nguwotshoyo, give me a sign. And integrity. Iyakhe zithi, iyakhe mntakwethu. So le family yakaManase, uba ufuna ikhaya ozawuthi bawutyhafile uthi wawungena kulo uphume womelele. Hey, zininzi izinto ezitshafisayo endleleni. Utyhafiswa nalapha endlini kaThixo, utyhafiswa nasekuhlaleni, utyhafiswa nasemsebenzini. Kodwa ikhaya lakaManase lalisaziwa ngezinto zimbini, indawo likhaya lokomeleza and integrity. Umele uThixo ngeli xesha abanye abantu sebengafuni umele uThixo. So hence esithi xa ethetha ke ngoku uGideon athi ndingubani na mna, nalapha ekhaya ndingomngcini, kwa isizwe sakaManase asazelwa ntweni. Ndizawuthetha nabantu abalahlekelwa yi-self-esteem, ndizawuthetha nabantu abathi xa bezijonga bathi bona abanawo, ewunyanisile awunawo amandla, bathi ibambi into yokokuba lo ukubizileyo, mandiphinde, lo ukubizileyo nguye ozothi xa ungeni, xa usenza izinto kuthiwa hey, isike yasibhida le ndlela enza ngayo. Ngelo xesha urhuqa umhlambi kaThixo. Bathi naba bona babambelela kwi-history of leadership, ngoba uThixo unendlela yokonyula nowuthatha izinto ezingazelwa ntweni athi nanku umsebenzi. So ndizothi abantu abanjalo namhlanje xa sijonge xa sisithi kuthe kwalapha unathi, mjonge uThixo ngamehlo of humbleness, amehlo okuthobeka. Kwangoma yesibini masibambi, ubizwa uGideon ngexesha apho uSirayeli, uJoshua uswelekile. Uthe awusweleka uJoshua, ebeqale uThixo wathi kubantu bakhe, ungayijonga ke leyo phaya kwincwadi ye-Exodus ku-23 uyawujonga phaa uverse 23 nakuverse 24, apho athi uThixo kweli lizwe niya kulo, okokuqala yoze izinto zapha eKanani ningakulinge ninqule oThixo babo,
nize ningakulinge nizidibanise nabo, ngoba uba niyenzile loo nto nizaba sengxakini. So bangena eKanana beyazi ukuthi ebetheni uThixo kubo. IBhayibhile ke ithi Judges chapter 1 verse 28, bathe bakomelela bayilibala yonke loo nto. Umuntu une-tendency yokuthi wakulungelwa athi ncip wandiweza akathake usihlabo sami xa besifundisa isifundo sithatha ngoThixo othembekileyo. uThixo uhleli ethembekile izithembiso zakhe, but mna nawe sihleli nje siyamphoxa uThixo. uThixo ubanikile ilizwe laseKanani. uThixo ubalwelwe kumadabi babo. uThixo ubenzele izinto ezinkulu. wathi uThixo zenithi nawufika phaya eKanana zenigxothe wonke umuntu waphaya kwesasithili, ngoba ndiwafuna amaKanana hlaze aliwise. Now i-advantage kaThixo, uThixo uyayazi iminyaka emi-5 iphethe ntoni. Mna nawe asiyazi. Mandiyiphinde. uThixo njengoba thina silapha eCape Town singaboni eToneleni, uThixo uyabona eToneleni. uThixo uyabona e-Eastern Cape. uThixo uyabona e-America. uThixo uyabona yonke into. Hence uThixo aqala khupha isilungiso athi be careful, be warned. IBhayibhile ithi into abayenzileyo bathi hayi ska siyamvala uthethayo bazixuba namaKanani, abawagxotha onke amaKanani. Kwamnandi okomzuzwana kuthe batshata iintombi zamaKanana, kwenziwa i-business relationship namaKanana, zajika izinto. zithe zawujika izinto banqula izithixo zamaKanani. abantu bakaThixo, sihlobo, mangaphi amaxesha uThixo simana siyicwele wandisusa la, wandibeka la, andisuse la, andibeke la. Kanti lonke lo xesha jonga uSathane usijongile. Now xa sizowuthubeleza sizowubetha i-crossover sijonga ku-2026, ndizowuthi kuwe kumntu olapha namhlanje lumkela amamedia, lumkela amaKanani. Zikhona i-relationship esithi xa sikuzo for now everything goes well, but 2 years to come ungakwazi ukuya. Zikhona i-relationship, business relationship. Now athi ongena kuzo ungene kumnandi kodwa zixuthe integrity yakho, because xa uSathane sisusa kuThixo usisusa step by step, kancinci qala ungeze enkonzweni. Kwenzeke ntoni? Hayi wethu khona ibhizinesi benzayihambele. Sathane abantakwethu akalali. Sathane akekho. Yabona abantu baseholiday, but ndikhalayo uSathane akekho holiday. Usister White uthi uSathane ubhizi ujonga new strategies zokuwisa usapho lakalondanyana. uSathane uyakhanda, ehleli nje ukhanda izinto ezintsha ezowuwisa abantu bakaThixo. Yile nto abanye xa bephumela ngapha ku-2026 bazothi hey man sawubuyela enkonzweni ngoJuni. Before siya ke ngoma yethu yokugqibela, iBhayibhile ithi athe amaSirayeli
akumlahla uThixo waza uThixo wawanikela ngokwakhe esandleni samaMidiyani. Letha kuverse 1. Ncwadi yabaGwebi chapter 6 verse 1. Kaloku oonyana bakaSirayeli benza ububi emehlweni kaYehova, wabanikela uYehova esandleni samaMidiyani iminyaka yesixhenxe. Now, ndiyafuna uzuyibambe into ethi kukho iinyaniso ekunzima zizukuzithetha. Enye yenyaniso kuthiwa uThixo wawanikela amaSirayeli esandleni samaMidiyani. Inyaniso ekunzima le ukuyamkela. uThixo wawanikela. Now, ndivumelani ke bahlali kaThixo ndithi xa singafuni ukumva kakuhle uThixo azoba khona amaxesha uThixo asiyekele kwisandla sikaSathane. Athi uThixo abayifuni ingqeqesho yam, mabawuqeqeshwa ngamaMidiyani. Ilana yaphambanisa uHabakukhi. uHabakukhi chapter 1 no chapter 2. uHabakukhi uyabuza kuThixo, kawuda kube nina Thixo undibonisa amanyundululu nokuphalala kwegazi. Uphina Thixo kuthanda wathi qwaka, azothi uThixo athula uthi qwaka. Uzawubona into ezawuzenza. Uthi xa ngaphandula uThixo kuHabakukhi chapter 2 athi ndilungiswa iswazi lamabhabheli lizobetha uSirayeli. Azoba khona amaxesha xa singafuni ukumva uThixo ethetha kakuhle, uThixo asebenzise intshaba ukuqeqesha isimilo sikaDansta. Sibona ngamanye amaxesha izinto zingalungi, kanti uThixo uthi kudala ndithetha nawe, udicide wena ukuzisusa kum. Ngoba ngamanye amaxesha ekhona amaxesha apha singovakade. Athi umntana wam, abantwana belixesha bathi siziba sivuka ngodondo. Xa kuthiwa mntanam drop your speed, mana kuthiwa mntanam iteki iza kwenza ungabi na life. Kudala mani mama yatshaya intsango ngumthi wobomi. Xa kuthiwa mntanam ezitshomi zakho ziyingozi elifeni yakho, hayi wethu mama noko ndiyakwazi uzimaneyije. Mntanam, sukuhlala nabantu abatshayayo ungatshayi, suhlala nabantu abasalayo, hayi wethu ndiyakwazi uzimaneyije. Kanti lonke lo xesha elavumba limana likuqhela, sibone ngawe ngoku xa uzongena enkonzweni unxibe i-sunglasses. Nihlele hlaba zam, ngoba uSathane une-tendency yoqala akuvisa ivumba lesono, so that xa ufika kwixesha lokusenza ungabi sanukiselwa lilo ngoba seniqhelele. Yiloo nto ndizokuthi the advantage kaThixo, uThixo ubona what will happen to you 5 years to come. Watsho kumaSirayeli wathi uba anifuni ndiva, ndizawuthatha uswazi lamaMidiyani, iswazi lamabhabheli. Mamela xa nekhala uHabakukhi uzulungise kasizigazi. Yilena ingoma yakhe yokugqibela athi ndikhokele Nkosi. Now uthi kaxesha abajonge kuthiwa kwaSirayeli awageza amaSirayeli alibele nalo Thixo. Ngubani uThixo? Kuthiwa kwafuneka uThixo awulanda uGideon. Naye xa ufunda kwiincwadi zelibandla akalandwanga kube ephucukile. Uyazi uba kukho abantu abathi bawucelwa kuthiwa khawuseve indawo kaThixo acinge mhlawumbi hayi nokubhadlile. Oyena mntu obhadlileyo ngaphezulu ngulo ukubizileyo, ngoba uyayazi i-shortfall zakho. Uthi ngaxa ufuna uhleba uthi Thixo kanene umphathi womama
ake ndizibambi. Uthi ngexesha uSathana esithi jonga nansi ibhotolo yotshwala uthi yu xa kunothiwa uletha uyalwela umdala wasevuselana. Ezinye iposition uThixo usinika athi yibambe so that could develop your character. Akasibiza uThixo kuba sifanela ubizo. Usibiza uThixo kuba ufuna usilungisa. Umani sithela ndingeda mani kathande ngomdala. Awukomsindo wambini akhawulezayo. But uThixo akuniki ukhokela umhlambi kaThixo. Hayi bayathetha abantu. Bacho. Hey, umvukhamela sithi. That's buya enyameni yazi. Athi uThixo jonga, be patient. uThixo abantu abethu sibeka kwiposition ayikuba sibhetele kanti uThixo ulungiselela izulu. uGideon ubizwa ke ngexesha apho uSirayeli engenaxesha likaThixo. Xa ufunda incwadi yeJudges chapter 18 verse 1 uzawufika kuthiwa bebengenaye kumkani bebezenzela ngonothanda. Amasifundi ngoba apho kungekho sikhokelo sikaThixo sizawulawula ngenkani zethu. Funda ke lethe sithi babili namhlanje the book of Judges chapter 18 verse 1 mntakwethu. Ndikuvile ufunda kamandi lethe umfundisi ibhuwa sozosivalela inkonzo. Ngaloo mihla kube kungekho kumkani kwaSirayeli. Ngaloo mihla isizwe sakwaDani besizifunela ilifa lendawo yokuhlala. Kwabada kwanguloo mhla sibe sona singabelwanga lifa. Nkosi mntakwethu. So ngexesha likaGideon amaSirayeli awanankokheli awanakumkani. So aphila unothanda. So ubizwa uGideon ngexesha linjalo. Yilento ke ngoku esithi uGideon ukuba nguwe Thixo otshoyo, give me a sign. Ukuba nguwe Thixo othi mandibuyisele uSirayeli kuwe, give me a sign. Sizawuthi ke bandla likaThixo makasithi Nkosi give me a sign. Masingangeni bandla kwethu kumhlaba wotshaba singenayo ipresence sikaThixo. Asambe ke zizikazi. Now, ndifuneka sijonge ke letha la verse 1. Now iBhayibhile ithi amaSirayeli anikelwa kumaMidiyani for 7 years. For iminyaka esixhenxe. Now, the nice part about God, naxa nje amaMidiyani esisixhobo sikaThixo, kodwa ixesha lokukhululwa kwamaSirayeli asikho kwisandla samaMidiyani. Anindiva abantu bethu. Naxa
watha uThixo jongani naMidiyani Yeah. qeqeshana labantu uThixo banika ne-time frame athi bazoba phansi kwesandla senu for 7 years. Ndizawuthi kumntu olapha namhlanje andiyazi ukuthi how many years uThixo ukuxesha loqeqesho, but one thing that I know, ixesha likulo uThixo. Now ixesha lokukhululwa kwakho alikho kuwe, alikho kumaMidiyane, kodwa likuThixo. And noba ungakhala ingekapheli nje i-7 years akho nto izakwenzeka. So uthetha nomntu olapha namhlanje. Kukho amaxesha uThixo uSirayeli amqeqeshisa ngendlala izizwe ezikhonza isithixo, athi banoqeqesha abantu bakhonza mna. Andiyazi mangaphi izinto ezenzekayo elifini yethu, kodwa ndizothetha nomntu namhlanje othi Nkosi, ingathi ndiyibona ipresence yakho kum. Uthi uGideon, ukuba ngaba ke Thixo, ebazalwane, mangaphi amaxesha nathi sithi ngeli xesha silapha enkonzweni kodwa abantwana bethu bagqitywe yiteki. Silapha thina enkonzweni siyathandaza, siyazikhupha izishumi, sithembekile, sihlobo sam, senza konke esicinga uba ku-grand, kodwa abantwana bethu namakhaya ethu abengathi uSathana ucele athathe wayidla ngokuthi usisizo uqale eshumayela athi uSathana unamaxesha mdala wam athathe isitulo asibeke apha kwakho. Uthi noba uyaphuma akujonge uSathana, noba uyangena akujonge uSathana. Uthi ngeli xesha uthandaza abantwana kube kungona begeza. Now mhlawumbi lo mbuzo kaGideon i-challenge nathi sijongene nayo. If the Lord is with us, kutheni le nto ezithi izinto zingalungi? Siyathandaza, siyazikhupha izishumi, but abantwana bethu kungona besiya kaphathakazi. Ndizowuthi it might happen into yokokuba ngaba uverse iminyaka yesixhenxe yakho ayikapheli. One thing that is for sure, ixesha lokukhulwa kwethu likulo uThixo. You must never give up. Sithathe sithuna ke ngoku xa sizowujonga ekuvaleni. Athi uGideon, ndicela uze ungahambi, ungasuki kule ndawo ndide ndifike. Unesibindi uGideon, uthetha nesithunywa, uthi ungakulinga uhambe apha ndide ndifike because ndifuna undibonisa isayi. Sawucenga uThixo ngoku, sawucenga uThixo. Zininzi izinto zimbi. Uyazi uba akhona amaxesha ude into ongayithandazeli. Qonda uba lena ndiyeka nawuyibiza emthandazweni ngoku because kudala ndithetha noThixo angandenzeli. Akukho nto uSathana sibetha ngayo njengabantwana bethu. Akukho nto uSathana sibetha. Yazi kukho izinto besizithandazela. Xa ukhula usithi ndiyafunda yazi ngasike ndibe mdala yazi. Hey, ukukhula kunezinto zazo. Ukhule. Ndikhumbula ngela xesha sasingabantwana. Ubusithi xa ucela imali kumamakho athi akanayo kodwa upheyile ungayi-understand. Hayi bo, njani? Amane sithi intombi yasemakhomazini usezawukhula ke mntana. Sazawuthini kanana? Now uphangele umane usithi kanti sizoba neemali zam, sizoba nendlu yam, sizonabantwana bam, sizoba nomnkam.
upeye nge-15 nge-18 uqala ufi-debit zitsala kona mkazi and uqomba nabo abantu ngafaki lapho ngisakhona umuntu afayo uthi uyibani yaphela ube ngathi mawuyovusa umami khomasi ngoba bethawusenza ukhulu sowuthetha nomuntu bantakwethu ethi ngamanye amaxesha uqomba I am not really enjoying ngoku uyazi ba akumnandi ukuthandazela umntwana uthandaza udulile akuphe uThixo lo mntwana xa esemncinci imilenze yakhe inyathela apha emathangeni amanye sithi yaqinqa iyowaqinqa umntwana iyowaqinqa now umbone libothobothwana akhule lo mntwana umane usithi yakuthanda uthatheva yakuthanda umameva now uqomba hey akusemandi bangumzali hey jonga akhule umntwana aphume kwi-guidance yomzali athi lo mntwana engazange abone umuntu otshaya insango endlini umbone etshaya insango kwakho jonga sothetha nabantu abanjalo bantakwethu abathi ngibase bendicele kuwe naleli nto bendimcele kuwe lo mntwana but la mntwana ngoku lamilenze binyathele emathangeni am ndinyathele enhliziyweni komsonto bendiqhuba umngcwabo umntu okhule eyazi yonke into ngelishwa ovela kaphathakazi bantwana basekhaya akukho mzali onqwenela ukungcwaba umntwana wakhe efela kwizindlu zasebhabheli sowuthetha nomntwana lapha namhlanje uthi inkosi sendicela nje mna ngokamandla obambelele jonga andizokuthembisa ndithi kuzawulunga mfundisi uBhobhileti andizokuthembisa ndithi unyaka ka-2026 uzoba right andizokuthembisa ndithi hayi umsebenzi uzawufumana hayi umntwana wakho because ingxaki ixesha likulu uThixo ukuba ixesha letha belilawulwa ndim lawukhululwa kwakho mfakavanqa andizawuthi uzawukhululwa ngo-2026 unfortunately lowo usinikelayo kumamidiyane unayiwatch yawuthi masifana njani nompastoli uPawulos ngelixesha ethandaza esithi inkosi sisolulwamvila asikathi uThixo ubaba lolwam lukwanele heyi akhona amaxesha kuhambo lobuKristu uqomba ngasuyeke nalo nkonzo zothetha nabantu abalapha namhlanje bayeva ngoThixo kodwa bamboni uyazi xa izinto zibheda sowuthandaza mfundisi xa izinto zibhede ebomini uba nomona nabantu abangqinayo umbona umuntu xa izongqina uyazi umdala wam ungqina ngamandla kaThixo uzawungqina nje yena esithi heyi uyesu nobubele hayi utsho atsho athi hayi ke bazalwane ndithi mandenze ilizwi lombulelo napha endlini side samfumana umntwana napha endlini side samfumana umsebenzi kukho laa mntu uhleli phaya athi ngeli xesha una-8 years ethandaza akho nto itsitsayo athi xa nuzixa umdala esithi kuba bonke uThixo ndiyambulela athi uThixo unceda abathile akayithethi le nto kuba kumnandi but ubuhlungu ngoba hayi siletha ixolo siyifunde kokugqibela mtshana kuverse 6 phaa
kwi-Judges chapter 6 verse 6 ngoba amaMidiyane ayakwazi ukwenza ubhitshe. Abhitya kunene amaSirayeli ngenxa yamaMidiyani. Bakhala wena bakaSirayeli kuye. Akayiphinde siyengathi bayihleka le nto. Abhitya kunene amaSirayeli ngenxa yamaMidiyani. Bakhala onyana bakaSirayeli. Sizakwenza lokho. Abhitya kunene amantoni abhitshiswa ngamantoni amaSirayeli abhitya ebhitshiswa ngamantoni ngamaMidiyani athe awubhitya akhala kubani. That's what we're gonna do right now. Kamaxesha uThixo akuyeke uzame ngendlela zakho. Athe awugeza amaSirayeli uThixo wayeka. Hey kuthiwa amaMidiyane bayageza amaMidiyane. Wona xa amaMidiyane xa ezijonga mfundisi azibona epowerful. Athi uyabona ngoku siwafumene amaSirayeli. Kuthiwa amaMidiyane ebebawayeka balime. Hayi balime. Ze kwala ngexesha lesivuno. Xa kuzowuvuna kuthiwa kuphume nenja, kuphume nemfene, kuphume nomakhulu, kuphume notamkhulu wamaMidiyani bafike apha kumhlaba wamaSirayeli. Kuthiwa bakhempe. Bakhempe. Kuthiwa bagqwathule yonke into. Bathatha zigusha, bathatha zimimbona, bathatha kuthiwa bahambe ashiyeke amaSirayeli ebelima kodwa watsha. Abhitya. Uyabona la verse aphi isuka khona? Yilento kuthiwa abhitshiswa ngamaMidiyane ngoba amaMidiyane abetha i-economy yamaSirayeli. Xa kubulawa ifama yakho kubethwa ngesusu. Kuthiwa abhitya azincadalala. Wathi babenxiba omnye 42 wangu-18. Uyazi uba ikhona noko umntu abhitshiswe ukusela amanzi anelemon. Nke ndayizama nam. Mwana kuthiwa khawuzamele sisisu. Inoba ndifuni qho ngo-6 phambi umntu aphangele nangamanzi anelemon. Yini Thixo wena lemon? Kama uyazama uyiphepha ndinoba ndilela. Andilelanga. Andibeliphala amanzi anelemon. Kodwa uthi xa uwancekelela uyibona qale kungena esona emnyango. Uye noko qomba hayi ndikhaba fresh noko. Uthi hayi make ndithenge ne-green tea. Uthi noko le lemon make ndiyixube. Noko awubhitshi uthi usizelwe. Noko lena ngento yokuzithandela. Into yobhitya kodwa ubulimile iyafratsa. Now ngamanye amaxesha siyaphangela kodwa siyibona into siyiphangelela. Bene-depression ukuphangela. Abhitshiswa ngamaMidiyane. Uthi ngeli xesha uphangela but uphangela ilowo. Ngeli xesha uphangela so uphangela to survive. Otherwise amaMidiyane azinzile kwaye. Uqonda nkosi. Abangazama nale migalelo. Uqonda yabona noko kufuneka kuthi ke noko ndizawuzama umgalelo. Hayi uye woyisakala. Abangazama nezitampu zakaShoprite. Uqonda yabona ngoku unyaka mdodoli 6. Yabona ngoku funeka sithenge izitampu zakaCheckers. Silungiselela ungabhitshi. Uyibethele 250 kwala phambi kwaJune. Uqonda xa zibhethe izinto uyobetha ulivesi. Ulivesa la mali yepolisi. Aphatha nalishwa njengokuliveswa njengemali ye-insurance yemoto.
bahambanga kuba bengathandi xa zithe zawubabheda izinto qonda jonga uhamba ngobaba lolikathi urivese laa mali uthi xa uyirivesa udibane nenkunzi ye-accident uthi xa ungena uyowukleyima kwaSantam kuthi hayi kaloku uyirivesile. Sawuthetha nabantu abanjalo ngokuhlonje abathi inkosi ndiyala ungena ku-2026 ndingena ndedwa. Ma'am, the last item ezothandaza umfundisi vuma nkosi sibone isandla sakho. Zininzi abantwana basekhaya izinto naxa nje sisithi kude kwalapha enathi kodwa hey amava esithubeleze kuwo akho mntu wamawelayo. Ewe shame isuti sizinxibile zinhle zona isuti nothatha unibeke bahle kodwa inhliziyo ngaphakathi yonzakele. Kamanye amaxesha abantu abethu sinawo amandla uma ngapha ke pulpit. Kamanye amaxesha abantu abethu sinawo amandla owuthetha nabantu kanti ngelixesha uthetha nawe ulapha ngaphambili uthi inkosi give me a sign. So xa sizowela sisiya kunyaka ka-2026 andimazi u-2025 ebephethe njani, andiyazi zintoni oGoliath othubeleze kuzo, kodwa xa sicula le ngoma andiyazi bamnamba abantu kodwa inalangona nesasitani sithi inkosi zuvume ndisibone isandla sakho. Now phakathi kwemeko esithubeleza kuzo u-2025 akhona sinawuphinda siyenze ngayo is gone. But the nice part bantwanana ndinibhalela ezi zinto ukuze ningowi ukuba nithe lona sinaye umthetheleli. In summary into bendiyithethe to the new leaders ezizawungena ku-2026 ezinamava kaGideon abangenambali, i-family background yabo ayingeyalapha enkonzweni, i-family background yayo ayina-leadership. Xa kutsalwa kwifayile ngoba khamaxesha utsalwa kwefayile kuthiwa usuka phuba ungene njani enkonzweni uphuma phi, uzuyazi ngexesha elinjalo lo ukubizileyo unawo amandla okwenza uphumelele. Only ukuba ngaba uthi Lord give me a sign of your presence. Number 2, into uyibambe apha kuGideon xa ezawungena edabini ucela the sign yesibini athi inkosi before ndiyongena edabini can you please show me your presence, ngoba ngaphandle ke-presence sikaThixo naliphi na idabi ndizokoyiswa. Ndizowutsho kumntu olapha namhlanje naliphi idabi amadabi ka-2025 singathi siwagqibile but ifuna kulinge urelaxe ngoba njengoba ngabe usathana akekho holideyini, usathana akekho kwi-pension, usathana wenza i-new strategies. Okokugqibela ibambe into ethi inkosi mandayame ngawe nakule ingqokolo. Sizayicula ke le ngoma ezawuculwa lizizikazi sihleli phansi. Ukuba ngaba ukhona umuntu othi xa uphela lo unyaka uthi inkosi give me your sign of your presence ebomini bam, ndicela nje ndibenye Thixo wam nokuba u-2026 uphethe intoni. Ewe ndiyavuma currently ndiphakathi kwamamidiyani, ndiyavuma currently i-situation endijongene nayo iyasibhitshisa. Financially sibhitshile, emotionally sibhitshile, physically sibhitshile, kodwa sesicela nje ukukhalela kuwe because nguwe ongasoze uhlekise ngathi, ngoba umuntu une-tendency yohleka umuntu. Abantu esithembe bona bathi xa izinto zibheka kuthiwa uphila mntana wayihlekisa ngayo because ngamanye amaxesha uyabulela wena uthi ndiyambulela uThixo ngomntanam ngoba kude kwalapha lo mntwana. Bathi abanye wow sonke sibone uzophela phi. Ndizothetha nabantu abanjalo bantakwethu, abantwana bebekhululeke ibandla kodwa ngandlela ithile
ngoku babanjwa ngongendawo. So ke abazali abakulo situation bayabhica awulala ebusuku zizinto ngezinto. But uthi verse 7 akhala kuThixo wazoThixo waweva. Akwabe uThixo waxola ngalomeleza. Akwabe uThixo waxola ngalipha amandla. Akwabe uThixo xa sizowugqiba lo nyaka ngoncedo likaBawo ungafana noGideon othi Nkosi show me your presence. Yes, ndingabe ndi-weak ngokubonakala ngaphandle kodwa xa ndinawe show me your presence. Yes, I'm finished. Show me your presence. Show me your presence. Ndicela nje Thixo ndibonise ubukho bakho. 2025 was not a good year for me. Zininzi izinto ezitshayile nje kulife wami. Zininzi izinto ezindenze ngamanye amaxesha ndinam ndibhude ndithi ukuba unguThixo, why are we in this crisis? If uThixo sisebenzela wena singame konke senza yonke into esicinga baye kukholisa kodwa akho nto elungayo. But if uyandibiza ndithi Thixo show me your presence, mna ngokunokwam andinawo amandla obheka phambili. I refuse ukungena ku-2026 ndingena ngaphandle kwesandla sakho. Thatha ke zizikazi, the last stanza.
uThixo bawulungileyo okucebayo ubomi bethu aze into zonke asifikise kwindawo angasingafika kuyo. Sibulela ke Nkosi ethandekayo ukusithwala kulo nyaka ka-2025. Xa uqala Nkosi khange sazi kakuhle ukuba sawugqiba, kodwa bawulungileyo kuthe ngothando lwakho sazibona simi kule ndawo. Xa sijonga ngasemva into zonke abaninzi abakwazanga ukugqiba, kodwa thina ngenxa yokulungisa lothando lwakho siphutha Nkosi iintsuku zokugqibela kulo nyaka. Khawusincede ke Nkosi ethandekayo ngomoya wakho oyingcwele, singazigwagisi kuba sicinga into yoba sithi abakwazileyo ukuhamba nabakwazileyo ukuziphatha, kodwa masazi into yoba kungenceba zakho ezenze into yokuba siwugqibe lona unyaka. Esikucelayo ke Nkosi ethandekayo kukuxolela, ngoba mninto zonke xa kusitantamisa kusenokwenzeka mninto zonke ikhona into uyibona ukuthi akunawuvuma silale singakhange sibe kanti siyilungisile. Umkhonzo wakhe bawulungile uyasikhumbuza ukuthi masize thina kuwe, sithi Nkosi ethandekayo zibonakalise kuthi ukuze bawulungile sikwazi nathi ukuthi kude kwalapha unathi. Nceda ke Nkosi ethandekayo, siyazi ukuthi khange bekuhle emakhayeni ethu, khange bakuhle bantwaneni, khange bekuhle bazali, abanye khange bekuhle emisebenzini. Zininzi Nkosi izinto ezizame into yoba zisisuse kuwe, kodwa ngoba balo lwakho wasigcina wena. Sithe Nkosi ke bawulungile nge-leadership yebandla lakho evumileyo Nkosi ethandekayo bayisebenze kungekho lula kumabandla ethu namhlanje, kodwa bawulungile wayithwala wayinika umonde nonyamezelo, yakwazi Nkosi ukuyigqiba ithemba ukuze bawulungile ikwazi ukunikezela kwabanye. Sibulela ke Nkosi nakwabo bazawuthatha base Nkosi ibandla lakho phambili. Asinabulumko Nkosi ethandekayo kweli xesha, ngoba siyazi ukuthi uSathane uphume iphulo uba Nkosi awachitha amabandla ethu, kodwa kuba thina sikholosile ngawe bawulungile siyazi into yoba uyasithwala usinike impumelelo. Singaye Nkosi ethandekayo kwabavumile ukukhokela umsebenzi wakho, ngabanika amandla, ubanike Nkosi ethandekayo umonde, ubanike unyamezelo, ubanike uzekade umsindo, ukuze umoya wakho oyingcwele utantamisane Nkosi ethandekayo neentliziyo zethu, ngoba Nkosi apha endlini yakho sizii-characters ezahlukahlukeneyo, ezinye Nkosi ezingafuni ukuxelelwa, ezinye ezingafuni ukunyathela, ezinye Nkosi ezingafuni into zonke uba zive ngomnye umntu. Zonke Nkosi ezinto zizinto ezifumanekayo ukuthi xolela ke Nkosi usinike amandla oba sivume Nkosi ukuthi ngoba zii-leader zebandla lakho sibe sivuma Nkosi ukusetyenzwa nguwe ukuze thina sikwazi ukunceda ibandla lakho libheke phambili. Singayi Nkosi ethandekayo kanabantwana abanye bebhala imviwo mninto zonke, sijonge impumelelo, mabazi ukuthi bawulungileyo bahambe kunye nawe ngenxa yoba nguwe Nkosi ethandekayo uzabanika impumelelo. Banganaphilanga Nkosi, sicela impilo zabo zonganyelwe nguwe ukuze uphathe Nkosi ngesandla sakho senceba Nkosi kwezo ndawo zinamahlaba, ukuze ngokuphatha kwakho Nkosi ethandekayo sibone Nkosi ikhona impiliso. Abanye abasakwazi ngokuza Nkosi kwindawo ebizwa igama lakho, kodwa singa Nkosi kwezo ndawo bakuzo ungasondela ukuze bawulungile wangazelise phezu kwabo, ze bawulungile bathi siwubone lo nyaka 2025 uphela no-2026 eqala. Phuma nathi Nkosi xa sizawuphuma usikhusele, abanye basezihondeyini, abanye basezamya Nkosi ezihondeyini. Sifihle sonke izinto zonke phantsi kwephiko lakho ukuze usinike bawulungileyo inkuseleko. Ze bawulungile konwabeni kwethu singakulibali, sazi ukuthi bawulungile kukho izinto Nkosi kufuneka singazifaka ngemilonyeni yethu, kukho indawo Nkosi kufuneka singangenanga kuzo, kukho amazwi Nkosi kufuneka singawakhupha ngemilomo yethu enokuthi Nkosi xa siwakhuphela linyelise igama lakho. Silungise ke Nkosi, ze wenze into yokuba lo nyaka xa ihlabathi lonwabile thina sonwabe ngendlela yokusukisa igama lakho, uze mninto zonke xa uphela sithi bekumnandi ukukholosa ngabo. Thina xa uqala Nkosi ethandekayo sithi kumnandi Nkosi ukuba siqalise kunye nawe. Ugcina ke Nkosi nabantwana abancinci, usikelele uthamsanqelise. Luthi ufefe lwakho ke Thixo uthandekayo Yesu Kristu, ubudlelane umoya oyingcwele uhlale nathi sonke ngokude bekunapha kade. Amen. Amen.